Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Dezeju loron ksolok ida ba ita-boot sira hotu iha rai-laran no iha rai-liur. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 277. Belun sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Liuhusi kanál GMN TV iha estúdiu sentrál Bebora, Dili. No iha Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Belun sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Tema prinsipál ba iha loron furak ida ohin, iha solenidade Domingu Santísima Trindade nian, mak ha'u haruka imi ba hanorin. Ita foti husi Evanjellu São Mateus kapítulu 28, versíkulu 16 to'o 20. Belun doben sira hotu, liafuan haruka no liafuan hanorin. Enviar e ensinar. Enviar katak misaun ida. Ensinar katak knaar ida atu hatutan ka haklaken lia-loos. Belun sarani doben sira hotu mak Kristu hadomi. Ita selebra Domingu Santísima Trindade. Katak ita selebra Maromak Aman, Maromak Oan, no Maromak Espíritu Santu. Iha ita-nia doutrina kreda nian ne'ebé hanorin Maromak ida de'it, maibé sira na'in-tolu nia naran ketak-ketak: Maromak Aman, Maromak Oan, no Maromak Espíritu Santu. Knaar husi Santísima Trindade, Maromak Aman mak kria lalehan no rai. Halo buat hotu ne'ebé ema bele haree no ema labele haree. Ita bele konfere ka haree iha Génesis kapítulu 1, versíkulu 1 mai oin. No knaar Oan nian mak haruka ba hanorin. No knaar Oan nian mak hili apóstolu na'in 12, haruka ida-idak la'o ba mundu tomak hodi haklaken no hanorin lia-loos ba ema hotu. Ita bele haree iha Evanjellu São Mateus kapítulu 10, versíkulu 1 ba to'o 10. No knaar Espíritu Santu nian mak hasantu ka haboot ema ninia moris. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Leitura sira iha Domingu Santísima Trindade nian aprezenta ba ita liafuan rua atu ita bele banati no moris tuir. Entre liafuan rua ne'e mak liafuan haruka, liafuan hanorin. Haruka ida-ne'e misaun prinsipál ne'ebé ba ita ida-idak atu la'o. No la'o atu ba hanorin. No hanorin ida-ne'e knaar ida ne'ebé ita ida-idak simu, liuliu ita simu iha batizmu. Maluk doben sira hotu, hanesan iha knaar hanorin nian, mak iha primeira leitura livru Deuteronómiu nian, iha kapítulu 4, versíkulu 32, 34, kontinua 39 ba 40. Ne'ebé Moisés hanorin Maromak ninia ukun-fuan ba povu israel-oan sira. Atu israel-oan sira bele moris tuir, la'ós sira de'it, maibé ba ita hirak-ne'e. Ukun-fuan 10 ka 10 Mandamentus Maromak nian lori ita atu hakbesik an ba to'o iha Maromak. Belun doben sira hotu, Maromak ho ninia kbiit hodi hasai povu israel-oan iha Ejitu sira liman. Tanba sira moris iha dezafius. Sira moris ho susar ne'ebé kuran domin iha sira-nia moris no sira-nia família. Belun doben sira, Maromak ida-ne'e mak Maromak ida ne'ebé domin-na'in. Maromak ida ne'ebé iha forsa atu bele halo buat hotu-hotu. Maromak ida ne'ebé ukun ho justisa, ukun ho domin, ukun ho loloos ba ninia ema sira. Hanesan Salmu 32 ne'ebé dehan, Maromak ninia domin, Maromak ukun ida-ne'e ukun ho justisa. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Dala wa'in, ita moris la tuir Maromak ninia hakarak, la tuir justisa Maromak nian iha ita an. No ita halo tuir buat ne'ebé ita ninia hakarak, moris tuir ita ninia justisa ne'ebé ita iha. Ibun haklaken kona-ba justisa, maibé ita-nia moris la la'o tuir iha justisa. La hatuur justisa loloos iha ita ida-idak ninia an. Maromak konvida ita atu moris iha justisa, liuhusi livru Deuteronómiu, Moisés nian, atu ita bele komprende ba Maromak ninia domin. Belun doben sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha segunda leitura relasiona ho haruka no hanorin. São Paulo haktadak ka haklaken ba ema Romanu sira iha kapítulu 8, versíkulu 14 to'o 17. No hakarak ema hotu atu la'o iha roman ida-ne'e. Ida-ne'e mak misaun prinsipál Paulo nian hanorin ba ema Romanu oan sira. La'ós de'it ba ema Romanu oan sira, maibé ita hirak ne'ebé moris hela iha sosiedade ida ohin loron iha kreda Timor. Belun doben sira hotu, ema hirak ne'ebé sei moris iha nakukun laran, São Paulo fó korajen ba sira atu moris iha roman. Moris iha Espíritu Santu ninia kbiit, atu Espíritu Santu bele haroman sira ninia moris. Haroman mós ita hirak ne'ebé moris hela iha konfuzaun, konfuzu ba ita ida-idak ninia an. Tanba Espíritu ne'ebé Maromak haraik mai ita, Espíritu lia-loos nian. Espíritu ida ne'ebé nu'udar oan. La'ós espíritu atan nian, ka la'ós espíritu ne'ebé lori ita ba pekadu. Maibé São Paulo hakarak konvida ita hotu atu la'o iha roman Espíritu ne'ebé loloos, hanesan Maromak Aman hanorin, Maromak Oan no Espíritu Santu. No ita hotu-hotu iha kbiit atu bolu Maromak nu'udar Aman ka Abá. Belun doben sira hotu, nu'udar oan, ita mós simu rikusoin Maromak nian iha ita ida-idak ninia an. Rikusoin Maromak nian ne'e mak hatuur iha ninia Oan-Mane mesak Jesus Kristu, ne'ebé terus, mate no moris hi'as. Ida-ne'e mak transforma ita ninia an, atu lori ita ba vida futura ida ne'ebé di'ak liután. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Dala wa'in, ita koko atu husik hela moris ida-ne'e iha ita-nia an, lakohi simu realidade. São Paulo fó nafatin korajen ba ita, atu ita bele moris iha domin no ksolok loloos. Nu'udar nia haktuir ba ema Korintu sira, iha kapítulu 13, versíkulu 11 to'o 13, ne'ebé dehan: Imi buka moris iha ksolok laran. Ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira. Susar boot ne'ebé ita hasoru iha ita rain, dala barak halo ita lakon esperansa. Maibé, São Paulo fó korajen nafatin atu ita moris iha ksolok laran. Ksolok katak lalika halo ema sira seluk sai atan iha ita-nia moris. Kaer imi-nia knaar halo didi'ak. Kaer knaar halo didi'ak, katak knaar ida-ne'e oportunidade ida, grasa ida mai husi Maromak. Se ukun-na'in karik, ukun ho didi'ak. Asume knaar ida-ne'e ho didi'ak. São Paulo hakarak bolu atensaun ba ita ho ida-ne'e. Haksolok malu ho domin ida de'it. Haksolok malu ho domin ida de'it. Katak ita haksolok atu halo ema hotu bele hamnasa. Ho domin ida de'it, katak moris iha unidade, uniaun, fraternidade iha ita ninia moris. Belun doben sira, São Paulo husu tan mai ita moris iha dame laran. Mundu ohin loron presiza dame. Ita rain presiza dame. Atu dame ida-ne'e moris hakmatek, dame ne'e loloos, lalika hadook an husi Jesus Kristu. Lalika hadook an husi Maromak Santísima Trindade. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi iha uma no fatin ne'ebé de'it. Luta ida ba ita iha tempu ohin loron mak hakarak moris iha hakmatek, ka moris iha dame. No ema hotu hakarak buka dame, hatudu husi sira ninia asaun konkreta moris loroloron nian. Belun doben sira, finalidade husi ita ninia saran an, ita nia sakrifísiu, mak hakarak buka di'ak ba ema seluk, ka bem komún ba ema hotu-hotu. Belun sarani doben sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Tuir Evanjellu, liafuan rua, haruka no hanorin. Iha Evanjelista São Mateus kapítulu 28 versíkulu 16 to'o 20. Jesus Kristu konvida eskolante sira no dehan ba sira: Tempu to'o ona nia rohan, imi bá mundu rai-klaran hodi haklaken Maromak ninia Evanjellu. Sarani sira hodi Aman, Oan no Espíritu Santu. Mensajen ba ita iha loron ksolok ida ohin maka ne'e: ksolok ba sira ne'ebé kiak iha laran, basá reinu lalehan sira-nian. Ho hirak ne'e hotu, hodi lori ita tau matan ba ema mukit sira atu moris tuir Santísima Trindade. Mensajen: imi tau matan ba malu. Amen.